Pamiarsa, rekasadana sesolahan Barong Landung olih Sanggar Seni Paras Paros, Banjar Ketapang, Desa Adat Kedonganan, Badung, masolah ring Pesta Kesenian Bali kaping 44. Magenah ring kalangan Ayodya, sesolahan sane mamurda Pula Pala prasida nglangunin manah penontone. Dresta miwah budaya Bali kalokta ring kawentenan makudang-kudang soroh barong sakadi ket, bangkung miwah landung. Barong landung inggih punika soroh barong sane marupa manusa raksasa mabinayan sareng barong sane ketahnyane, sane marupa walungan mabatis papat. Barong landung rauh saking kalih karakter, inggih punika jero gede utawi lanang, antuk prarai ireng tur serem, saha jero luh utawi istri antuk prarai putih tur lucu. Rekasadana sesolahan Barong Landung, Sanggar Seni Paras Paros Banjar Ketapang, Desa Adat Kedonganan, Badung, ngunggahang murda Pula Pala antuk patiti sane pateh ring PKB warsane mangkin, Jagat Kerti. Pula Pala mawit saking mitologi krama ring pasisi Kedonganan, pinaka cihna rasa parama suksma majeng Ratu Gede Bagus Pengenter, saha malinggih ring Puri Tegah Gumi. Ida kapercaya dados pangemit gumi miwah panulek bala, saha ngicenin panugrahan ring serin segara, ternak, saha kasukertan kauripan kramane. Ring pamargin spiritual Ida, Ki Dukuh Kawiya kaicen sabda suci ritatkala tapa atsemadi. Pinaka cihna bakti ring sajeroning panugrahan sane sampun kaicen saha sapisanan antuk ngemit kahanan imbang ring jagate. Punika mawinan kamargiang sesolahan rerejangan patedun. Ring pamargin inucap, taru pule sane kasuciang kaanggen tapakan barong landung, satmaka panyayug gumi ring wewidangan desa. Artinya, kalau menjaga ekosistem laut itu sendiri, ya jelas artinya tidak membuang sampah di laut itu sendiri, agar kita bisa memetik buah, istilahnya nika, ikan, dari hasil laut itu sendiri. Oke, berapa jumlah nih yang akan tampil nih, Pak? Jumlah sekaa ini? Oke, untuk jumlah peserta dalam garapan hari ini, untuk penabuh itu berjumlah 18 orang, berisi gerong satu orang, terus untuk penari nika 10 orang. Yadiastun barong landung kanggen barong hiburan, nanging kahanan pingit kantun karasayang, tur dahat nglangunin para penonton. Winata, Bali TV.